Masái Mara, durante años fue testigo del reinado de grandes coaliciones, y hoy unas son más recordadas que otras, pero cada una dejó su gran huella. En esta ocasión, recordaremos a una gran coalición del pasado. La coalición S.O.L. o Machos S.O.L. Esta solía ser una gran coalición conformada por tres grandes machos, llamados Simiren, Osidai y Leshaan. Las iniciales de sus nombres, S.O.L., le dan el nombre a la coalición. El programa de conservación de depredadores de Mara estima que estos tres leones nacieron alrededor de julio de 2007. Fueron vistos por primera vez en Nuevas conservación a principios de 2011, donde controlaban un orgullo. Según Niels Mogensen, los vio en 2011, cuando tenían el orgullo en Olera, que hoy ya no existe. En ese entonces, eran un poco tímidos, corrían hacia los arbustos y no querían tener nada que ver con la gente ni con los coches. Y en 2012, ya gobernaban toda la conservación. Este poderoso trío gobernó la conservación navoiso durante bastante tiempo, y entre los orgullos que dominaron están el orgullo en Esiquiria, Ilkisiusiu y Sampuencare, en donde engendraron y criaron muchos descendientes. Durante años no hubo rival que se atreviese a desafiarlos, salvo en una ocasión, cuando dos jóvenes machos de la conservación Olare Motoroji llegaron a Navoiso, buscando una oportunidad, pero sin éxito. Desde 2014 fueron vistos explorando Osidai conservación. En ese momento era el territorio de la coalición Triple S. Y desde 2015, poco a poco, abandonaron la zona y sus manadas en Navoiso por su propia elección. Y fue entonces cuando los Requero Boys aparecieron y reclamaron su territorio. En 2016, los machos S.O.L. se instalaron en Osidai conservación, asumiendo el orgullo residente. Más tarde, en 2017 los tres machos fueron vistos asesinando cachorros en Olarro conservación. Al parecer estaban ampliando sus dominios. Hasta 2020 duró su reinado sobre el orgullo normasi, en tierras de Olarro conservación. Pues se mencionó que en ese año dos nuevos machos llamados Letoye y Cali, los hermanos de Jesse II y Frank II, se hicieron cargo del orgullo. Leshaan fue el último miembro de la coalición S.O.L., y desde que perdió el orgullo no volvió a ser visto en la zona. Con esto su ciclo terminó, pero los machos S.O.L. tuvieron muchos descendientes en Navoiso, Olquinye y Olarro, y varias de sus hijas siguieron y siguen vivas. Como por ejemplo las leonas Nasa, Nolamala y Noncuta del orgullo Ilkisiusiu. Mientras que sus hijos no parecen haber tenido suerte, en 2020 se señaló que tenían algunos hijos vivos en Olarro, luego no se volvió a tener noticias. Los machos S.O.L. fueron una de las coaliciones más exitosas del ecosistema Mara, aunque en estos años parece que pocos lo recuerdan.